ah no questo gli ho fatto io facciamo uno ah le ho trovato il double pump ah è vero si oh madonna se c'è nicolato tutto il double pump eh merce mi viene da una mano un altro ah no c'è una dietro qua ok ma c'è un snow nanto no no allena chiudo la live non so come cazzo si fa rinviammela rinviammelo